Inatsisitigut ataataqanngitsut 27 danskit naalagaaffianniit 125.000 koruuninik taarsiiffigineqarnissaminnik juunimi piumasaqartut taarsiivigineqassanersut Danmarkimi isumaginninnermut ministerip Astrid Kragip ersarissumik oqaatigerusunngilaa. Atorfilittat piaartumik misissueqqullugit piumaffiginikuuakka. Qularinngilara siornatigut kukkusoqartarsimanera, taakkuli ilinniarfigissavagut. Marlunngornermi Qanorooq. Aasianni katersortarfimmi qalipakkat nivingasut tusaamaneqarluartut suliarineqarneri nutaarsiassiinitta naalernerani ilaatigut takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Inatsisitigut ataataqanngitsut 27 danskit naalagaaffiannit 125.000 koruuninik taarsiiffigineqarnissaminnik juunimi piumasaqaateqarput. Danmarkimili Naalakkersuisut taarsiissuteqarniarnersut danskit isumaginninnermut ministeriata Astrid Kragip ersarissumik oqaatigerusunngilaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut 27 danskit naalagaaffiannit taarsiivigineqarnissamik piumasaqarnerat Astrid Kragip ersarissumik oqaaseqarfiginngilaa. Taamaattorli KNR-imut ilaatigut ima allappoq. Atorfilittat piaartumik misissueqqullugit piumaffiginikuuakka. Qularinngilara siornatigut kukkusoqartarsimanera, taakkuli ilinniarfigissavagut. Inatsisitigut ataataqanngitsut 1911-miit 1974-imut 8000-it missaanniittut nalunaarusiami 2016-imi saqqummiunneqartumi inerniliunneqarnikuuvoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut ataatamik kinaanerat paasisinnaanikuunngilaat kingornussisinnaatitaanikuunatillu. Tamanna 2014-imi allanngortinneqarpoq. Taamaattumik meeqqanut inatsisip 2014-imi allanngortinneqarnera eqqortuuvoq. Inatsisitigummi ataataqanngitsut ataatamik kinaanerat paasisinnaalerpaat aamma ilaatigut kingornussisinnaalerlutik. Inatsisitigummi ataataqanngitsut ataatamik kinaanerat paasisinnaalerpaat aamma ilaatigut kingornussisinnaalerlutik. Inatsisitigullu ataataqanngitsut tamarmik immikkut taarsiiviginissaat ajornakusoortoq isumaginninnermut ministerip ilisimallugu KNR-imut aamma allappoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut ilaannut ajoraluartumik kingusippallaarpoq. Eqqumaffigisassaqarporlu kingornussisussat kingornussereersimasut taakkununnga ilaallutik. Inatsisitigut ataataqanngitsut iliuuseqarfigineqarnissaannut 2018-imiit 2023-mut katillugit 4,7 millionit koruuninik immikkoortitsisoqarnikuunera Astrid Kragip KNR-imut ilanngullugu erseqqissaatigaa. Siornatigut eqqunngitsuliortarsimanerit ilinniutigissavagut allanngortissinnaanngilagulli. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarnerat Danmarkimi partiit arlaannaataluunniit akerlilinngilaat. Taavalu Københavnimi pisiniarfeqarfissuarmi Fieldsimi sapaatiummat aallaasersortoqarneranit nutaarsiassat kingulliit tusagaqarfigissavagut. Pisiniarfeqarfissuarmi kalaallit Danmarkimiitillutik ornigarluartagaanni sapaatiummat aallaasersortoqarmat inuit pingasut toqutaapput. Inuillu allat sisamat aallaasersornermi ikilerneqartut inuunerminnik navianartorsiorunnaarlutik perulukkunnaarsimasut peqqinnissaqarfiup sumiiffimmi immikkoortortaqarfiata Region Hovedstadenip ullumi nalunaarutigaa. Sapaatiummat aallaasersortoqarnerani kalaallit arlallit Fieldsimiissimasut ippassaq oqaluttuaraarput. Taakkua nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Angut qallunaaq 22-nik ukiulik aallaasersortutut, toqutsisutut, toqutseriartutullu pasineqartoq aallaasersornerup kinguninngua politiinit tigusarineqarpoq. Hans Enoksen Naleqqami partiip siulittaasuatut sapaatip akunneri marluk matuma siorna tunuartoq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortatut maanna uteqqippoq. Politikeri misilittagartooq kommunimut siorna qinersisoqarnerani kommunalbestyrelsimut qinigaavoq. Taassumali Inatsisartuni suliaqarnini aamma siulittaasuunini pissutigalugit kommunalbestyrelsimit piffissami killiligaanngitsumi sulinngiffeqarallarnissamik qinnuteqarpoq. Hans Enoksen sooq kommunalbestyrelsimut uteqqinniarluni aalajangernersoq Inatsisartunilu ilaasortaaginnarniarnersoq aperiniarlugu KNR-imit pissarsiariniaraluarparput iluatsinnaguli. Qalipakkat ukua Aasianni katersortarfimmiissimasut ilisarissajunnarsivaat. Qalipakkat ukiuni 55-ini nivinganikuupput, nutaajuallaarunnaarmatalu aamma suli ukiorpassuit takorannersuutikkumallugit eqqumiitsulianik asiunaveersaasartut ulluni makkunani ulapputileruttorput. Qalipakkat ukua ukiut 21 maani nivingasut eqqumiitsulianik asiunaveersaasartut tallimaasut suliarileruttoraat takusinnaavarsi. Suliarinissaallumi pisariaqalersimasoq katersortarfiup qassip pisortaata qularutiginngilaa. Imaallaat tamakku allanngorsimasut taavalu aamma katagalersimasut ersarissillugit massakkut suliarigamik. Assiliisup Tatu Jørgensenip aamma Aqqaluk Lyngip ikinngutimik Per Kirkebyp qalipagaasa kusassaqqinnеqarnissaanut aningaasaliisussarsioreersullu qalipakkat kusassaqqinnеqarput. Siullermik inuttaata aaqqissukkiartortussaagaluaramigit kisianni ajoraluartumik aanaartorluni toqunikuugami. Taassumalu kingorna ikinngutaasut marluusut aalajangersimapput aaqqissuuneri namminneq isumaginiarlugit. Qalipakkat 1980-ikkut naalernerani 32 millioner koruuninik nalilerneqartut suliarineqarneri imaaliallaannangassaanngillat, maannamummi sapaatip akunneri pingasut suliarineqarput. Per Kirkebyp qalipagai Aasianni katersortarfimmiittut immikkuullarequteqarneri kusassaaqqittoq maluginiarpaat. Vi har bemærket, at de er meget farvestrålende i forhold til de Kingusinnerusukkut allanit qalipagaanit qalipaatigittorujussuuneri maluginiarparput. Kingusinnerusukkut qalipagai qalipaatikinnerupput, qalipakkallu ilisarnartuliannginnerulersimallutik. Taamaalilluni ilutsimikkut aamma qalipaataasa qiimanerunerisigut allaanerussuteqarput. Forskellige motiver, og det er meget glade farver. Suliaqartullu tallimaasut suliamik inernerinik naammagisimaarinipput. Det er meget tilfredsstillende arbejde, fordi vi kan se stor forskel. Suliaq naammagisimaarnartorujussuuvoq, takusinnaavarpummi qanoq allanngortiginersut, piffissarlu sulisut tallimaalluta suliaqarnitsinnut atugarput tulluuttorujussuuvoq. Fint til de fem medarbejdere, vi er om at arbejde på det. Qalipakkanilli immikkuullarissunik suliaqartut amigaateqarput. Assitoqqanimmi Aasiaat Katersortarfiani assilineqarsimasunik uani sapaatip akunnerani sisamanngorpat qalipakkat suliarinerisa naammassinnginnerinik pissarserusukkaluarput. Ukua suliarinnittut assut paaserusukkamikkit arlaatigut titartarneqarsimanersut, pisimanersut, nutaajutillugit assigit piginnginnatsigit, taamaattumik assinik, assiliisimasunik inunnik pissarserusukkaluarpugut ima takutitaqarsinnaassappata. Assinik nassiussiniartut Aasiaat Katersortarfianut saaffiginnissinnaapput imaluunniit katersortarfiup pisortaa Ludvig Johansen attavigalugu. Taamaalilluta TV-kkut ullumi nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Assinilli naggasiutissaqaratta umiarsuit takornariartaatit marluk ullumi Nuummiinnerani takusaqalaaqqaassaagut. Umiarsuaq Ambience 1400-unik ilaasulik aamma umiarsuaq mikinerulaartoq Fridtjof Nansen 530-nik ilaasulik ullumi ataatsikkut Nuummiipput. Coronallu tuniluunnerani umiarsuit takornariartaatit ukiuni marlunni takussaasimanngimmata takornariat 2000-ingajaat tikinneri arajutsisassaananilu alutornarsisimasutut ippoq. Taamaalilluta ullumi assilissanik naggasiuteqarluta Qanorooq naaginnarsinnaalerparput. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.